Te whānau whānui tēnā pakipaki mai anei, ko te kura o Tauhara! E mihi ana ki a Piata Morehu rātou ko te kāhui pouako, nā rātou tēnei kapa i akiaki poipoi. Ko te rōpū i whakatūria hei rumaki i tēnei tau, mai te tau kore ki te tau ono. Ko te kaupapa o te rumaki, ā, ko te whaitanga, ko te whakatairanga i a rātou anō, kia tū pakari, kia tū rangatira hei raukura mō te iwi Māori. Toitū te Tiriti Māori, whatungarongaro te tangata. Me te mihi anō hoki ki ngā kaitātaki arihina i tēnei kapa, e te whānau whānui, if you could please one more time, put your hands together for Tauhara o Te Ahorangi.